i rai pobl just stadiwm yw e, maen nhw'n pasio ar eu ffordd i gwaith. I eraill, fel y fi, mae rhywbeth dwi'n edrych ymlaen at ar gyfer y dydd Sadwrn. Ond i pawb, mae o'n symbol o'r dref. Mae lle ma'n anhygoel o bwysig i bobl Wrecsam. Mae'n ingrained mewn ffordd yn fatha psyche i pobl Wrecsam. Mae'n deimlad pan ti'n cerdded yma, wedig pan mae'n y nos, a ti'n cerdded fyny fama, mae massive floodlights ymlaen, a mae'n just teimlad o... Dwi'n meddwl beth ydi o, mae'n just rhywbeth ti ddim yn cael yn un lle arall. Ti'n cael gweld ffrindiau, ti'n cael gweld pobl ti wedi cyfarfod fama. Dyna teimlad o deulu mewn ffordd. Neis bod nôl, Jonathan. Sicr. Dwi wedi methu'r lle yma. Reit. So, yn amlwg, dyn ni'n gallu cytuno ar un peth, Wrexham di clwb gorau byd. Yn amlwg. Yn amlwg? Yn amlwg. Ond yn ddiweddar, mae yna mwy o wleidyddiaeth wedi dod mewn i chwaraeon yn gyffredinol. Ti'n meddwl bod yna le i wleidyddiaeth mewn chwaraeon? Ie, dwi'n meddwl, mae yna lle gwleidyddiaeth ym mhob man. Mae popeth da ni'n neud yn cylchdrwy amgylch gwleidyddiaeth a cyfranogi a barn a be mae pobl yn credu. Ond dwi'n meddwl fel cwestiwn rili yw, a yw'n addas a pa fath o gwleidyddiaeth a ddylai fod fewn pel-droed. Gallwch chi gofyn, wel, os mae gwleidyddiaeth yn dod fewn iddo fo, ydy o'n dinistrio'r fel atmosffer o dianc oddi wrth realities y byd. Mae pobl yn gweithio, maen nhw'n troi teledu ymlaen, Brexit, popeth amdani. Falle mewn fel cyfnod arferol, gallen nhw dod i'r pel-droed a just gyda'r lads hollol wahanol barn, hollol opinions, pleidiau maen nhw'n cefnogi'n hollol wahanol, a just dweud, dwi'n cefnogi Wrecsam, dwi eisiau nhw ennill, a gallen ni bacio hynny. Rhywbeth mewn in common, dwi'n meddwl. Dwi'n hoffi'r ffaith bod gwleidyddiaeth yn pel-droed. Dwi'n fan o Celtic oherwydd fy ngwleidyddiaeth i. Dwi wedi darllen 1984 gyn George Orwell, ac yn hynna mae o'n deud bod pel-droed yn ffordd o cadw pobl lawr. Os di pobl yma yn gwylio gemau, dyn nhw ddim yn meddwl am wleidyddiaeth, dyn nhw ddim yn meddwl am sut i wella eu bywydau. A o'n i'n angytuno fo hwnna, o'n i ddim yn licio hwnna, o'n i'n meddwl bod defnyddio fo yn y ffordd iawn, bod ni'n gallu defnyddio chwaraeon fel ffordd o helpu'r achos, os dwi'n gwneud sens. Dwi'n meddwl mae yna fel y ddwy ochr, really, oherwydd, ti'n gwybod, os da chi'n edrych ar cymryd pen-glin, mae'n sicr rhywbeth positif iawn, ond trwy dod efo mewn i pel-droed, a yw e'n cymryd i ffwrdd o falle y wir neges tu ôl iddo fo, a gallu fel cael fel y lost in action, a cymryd i ffwrdd o beth dylen ni fod yn meddwl amdan. Pam da chi'n defnyddio pel-droed i hysbysebu dy meddylfryd amdan annibyniaeth a gwleidyddiaeth a hunaniaeth Cymreig hyn? Lle arall ydych chi'n cael 5,000 o bobl yn dod at ei gilydd, am un reswm ydy pel-droed, y prif reswm yn union, ffrindiau gyd, gweiddi am yr un achos, a ni'n just meddwl bod hwnna'n gyfle i ni rhannu un syniadau. Dwi yn dall, mae'n braidd yn infiltratio mewn ffordd yr achos pam dyn ni yma, prif achos o gefnogi'r clwb, dwi'n dall hynna. Ond ar diwedd y dydd, os dyn angytuno ni'n cytuno, dyn ni'n ysgwyll llaw a cael pint o Wrecsam lager yn y turf ar ôl, do you know what I mean? So dyna, o'n i'n gweld o fel cyfle i wneud o'n yn ddiogel. Os oes yna posibilrwydd o gadael y Deyrnas Unedig a annibyniaeth, a fydd Wrecsam yn gorfod gadael y cyngrair cenedlaethol o Lloegr? Na, dwi ddim yn meddwl fydd rhaid ni fynd. O'n i o blaid Catalwnia yn mynd yn annibynnol, a dwi'n meddwl fysa fo'n syniad andros o wael i La Liga golli tîmau fel Espanyol a Barça.
Mae'r tîm yn Liechtenstein yn chwarae'n gyngrau'r twistyr. Oedd Caerdydd a Wrecsam yn rhan o'r grŵp na sefydlu y gyngrau. Cyn iddo fod yn gyngrau'r Lloegr, oedd e jyst yn gyngrau'r pel-droed. Dwi ddim yn gweld annibyniaeth yn cael effaith ar hwnna. Os da ni eisiau annibyniaeth, dyn ni ddim jyst gallu dweud, well, we'll keep that bit, we'll throw that one in, we'll keep that bit. Mae'n unau, da ni'n gadael, da ni'n Cymru, gallwn ni wneud hyn ein hunain. Gallwn ni ddim jyst yn dwi eisiau alwa o economi pel-droed Saesneg. Da ni jyst ddim yn gweithio fel yna. A mae'n sefyllfa drist, ond faint o pobl sydd fynd i gwylio cefn-droeds, edrych ar y stadiums, hynna yw'r top of the top, be? 1,000 o pobl yn gwylio. Da ni gyda 5,000 ar y funud, a mae yna potential. Dyna pan mae Rob a Ryan wedi cymryd drosodd. Maen nhw wedi cymryd drosodd, mae yna vision, mae yna llwybr. Da ni eisiau fynd i fyny League 2, League 1, Championship, Premier. A os da chi eisiau just gadael hynny, mae Wrecsam, bydd Wrecsam mynd lawr o ble da ni ar y funud, a bydd hynny'n rhywbeth negyddol. I fi, bys yna ddim clwb, bys yna ddim clwb fel mae heddiw, a bys yna ddim Rob a Ryan os bys ni ddim yn y cyngrair da ni yn ar y funud. No, y peth ydy, dio ddim yn case o just dewis beth ni eisiau, beth ni'n licio, beth ni ddim. Dwi'n dall y bwynt yn deud, you take the rough with the smooth os ti eisiau annibyniaeth, fel da ni'n cymryd y rough, lot of rough efo smooth, trwy fod yn rhan o Brydain yn fy marn ni. Ond, na, fel eisiau dweud, dwi'n gweld gwleidyddiaeth yn cael effaith ar pel-droed, so ni'n licio gweld Wrecsam yn y gyngrau'r Cymreig. Just feidio hwnna, so ni'n licio gweld ni, dwi'n cofio rhywun unwaith yn deud, we'd just be like another Scottish League. Fantastic! Fi'n meddwl, 50,000 o bobl yn mynd i Celtic Park. Ond dau tîm rhywun na, really. Ie, ond peth ydy, fyswn ni efo fatha, mae yna 5 tîm yn cyngrau'r Lloegr rwan, a mae Colwyn Bay newydd fynd. Can you imagine a Swansea Cardiff derby bob penwsos? Bron bob mis. So hwnna'n ffantastig. A dwi'n meddwl fysa fans wedyn yn buddsoddi yn ei gwlad ei hunain. Mae'r lig Cymraeg yn ffantastig gyda, ti'n gwybod, y opsiwn o mynd i Ewrop. Ond mae'n wahanol, a dwi ddim yn meddwl mae yna cymhariad. Gallwch chi ddim cymharu y prospects o fynd o'r National League i'r Football League. A mae Cymru'n gwlad llai, poblogaeth llai. Bysa fe ddim yn posibl i ti'n gwybod, rhoi drych i'r Premier League i gyd o'r timau. Ti'n gwybod, bydd Aberystwyth gyda 70,000 stadium. Mae'n just... Oes yna perygl, really, o syniad yma annibyniaeth fod yn mwy utopian rather than realism? Na, dwi ddim yn meddwl. Y peth pwysicau i fi pam dwi'n cefnogi annibyniaeth ydy llywodraethu lleol. A yn lle, mae'n mynd dros datganoli. Mae yna lai o bobl yn edrych ar ôl lai o bobl. Mae yna y bobl sy'n byw a bod yng Nghymru yn gwneud penderfyniadau dros Gymru. A dyna beth sy'n tynnu fi at annibyniaeth. Beth sy'n gwneud ti yn cefnogi'r llall, da? Dwi'n meddwl bod yna cryfder enfawr o bod yn y Deyrnas Unedig. Da ni un o powerhouses y byd. Falle ddim yn Russia neu China, ond mae gennym ni hanes enfawr yn y byd. Os da chi eisiau just gadael hynny, bydd hynny'n rwygo twll yn ni. Mae'n ffaith, mae modd economaidd bys ni ddim y lle da ni yn heddiw yn annibynnol. Dwi'n mynd trio osgoi hanes o lle dyn ni, ond mae lot o bobl ddim yn hapus efo lle mae Cymru ar hyn o bryd, a yr unig pobl dyn ni'n gallu beio ydy'r pobl sydd wedi arwain ni am y 500 mlynedd, 800 mlynedd yna. So dyna pam dwi ddim yn gweithio ni i fi. So to the Wrexham Supporters Trust, thank you for your faith and trust in us. We are humbled and we're already getting to work. O'n i braidd yn drist ar y dechrau pan nath y boys ma ddod mewn o Hollywood, cos o'n i'n meddwl, fel mae ffrind fi'n dweud, we'd sold a bit of our soul mewn ffordd. Oedden ni'n fan o, fan-owned clwb, o'n i'n licio hwnna, ond yn amlwg oedd o ddim yn gweithio, a dwi'n falch bod i ddod mewn. A fel ti'n dweud, swn i wir yn licio gweld ni'r Championship o fewn 5-10 mlynedd. Bys hwnna'n ffantastig, ond o leia wwan, os ni ddim yn mynd fyny blwyddyn yma,
There's a feel-good rwan, does? A dwi'n gweld mwy o bobl yn dod i'r cae ras. A dyna ydi o diwedd y dydd. Bums on seats, you know, tu ôl i tîm yn de. A dyna dyn ni isio. Dyn ni isio gweld Wrecsam yn curo. Dyna be di o. Wrecsam rules, OK. Ie, mae gennym ni dyfodol disglair iawn. Da ni jyst i cael ei cymryd dros gan 2 Hollywood stars. Pwy gallai gofyn am mwy? Ei, dwi wedi mwynhau hyn. Diolch yn fawr iawn am y sgwrs a UTST. Yn sicr, ie. Let's do it.